Johar ge judi ko, jaw leka ge tising abu lagi chiminang nama nama video ri update video ko ling agu kede judi ko. Endo judi ko mar pure kaha gadi kete endo dulang video ko ge bu nel air mar endo judi ko. First do bu nel Sundokol Production channel paete judi ko na adureng nutum do huba Nen Kite Mata. Endo judi ko mar nimiteng nen kite banta video jukam bu nel nota ek jalak. Judi ko naling nele chiket pia to Nen Kite Mata, nen dureng dokin olta jawat re Punjabi sirka tikin, odo singer likatiyo mina akine, Punjabi sirka tikin ge, hero likat bu nel kintana Babulal Jongko tikin, heroine likat do mina akine Sunama Kandiang mai tikin, odo producer likat mina akine Songa Hembrom tikin, odo nen video do judi ko, Disum Dokol Production channel rini hagi judi ko full video likate ge bu nel nam daiye. Judi ko judi ko ente nen E Sajni, nen dureng dokin olta jawat re Chandni Padia mai tikin, odo singer likate mina akine Gura Singku, ente Chandni Padia mai tikin ge mina akine singer likate do. Hero likate bu nel kintana Kejel Yangi tikin, heroine likat do mina akine Pulmati Sirka mai tikin, odo producer likate mina akine Chandni Padia mai tikin ge, odo nen video do judi ko Chandni Padia official channel judi ko niha do promo video likate ge bu nel nam daiye. Ente judi ko nen Aa Jao Meri Saathi, nen dureng dokin olta jawat re Janum Singh Bandia tikin, odo singer likate mina akine Chintu Jarika da tikin, hero likat bu nel kintana Babulal Jongko tikin ge, heroine likat do mina akine Riya Horro mai tikin, odo producer likate mina akine Janum Singh Bandia tikin ge, odo nen video do judi ko Bandia Star Music channel re judi ko niha do promo video likate ge bu nel nam daiye. Judi ko judi ko nen Sarkari Nokri, nen dureng dokin olta jawat re Beroni Bandra mai tikin, odo singer likate mina akine Ajit Bandra ente Beroni Bandra mai tikin ge mina akine. Hero likat bu nel kintana Dhadkan tikin, heroine likat do mina akine Riya Horro mai tikin, odo producer likate mina akine Ajit Bandra tikin, odo nen video do judi ko Disum Maskal Production channel re judi ko niha do full video likate ge bu nel nam daiye. Judi ko na aling chimineng nama nama video ri update ko ling ulda to en video ko aben kaben nela kadre do aling en video ria link alinga description re ling makada, enet ben nel daiye. Odo alinga kaji jagar chi alinga kubur ko ben ayum ken lagit esu esu bitiyem ge judi ko.